بسم الله الرحمن الرحيم. Бирдагъы гьадис: Аллагьу Таала сыйлайгъан кюю къыямат гюн. Гьали айтды чы, ахтаражакъ оланы деди, гетген гьадис тюгюлмю? Гьали энни ахтаргъанда, гьали бола чы, гётерип гёрсетежек. Не затгъа? Минбарлагъа. Гьадисге къарагъыз. وعن معاذ رضي الله عنه قال. Бары да чакъыра, шону излесин биз деп, гьайын этсин. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, мен эшитдим айта туруп Пайхаммарны, Муаз айта. قال الله عز وجل, Аллагьу Таала айтды деп: المتحابون في جلالي, шо сюйгенлер Аллагь учун бир-бирин, لهم منابر من نور, олагъа бардыр минаралар нурдан этилген. Гьали шу межитни минарасы нечик гёрюне арекден? Адамланы арасында, субгьаналлагь, шолай гёрюнежек. Нурдан шавла бере. يغبطهم النبيون والشهداء. Гьатта пайхаммарлар, шагьитлер къарап, бач бир ажайып болагъан кюйде. О англатмай пайхаммарлардан олар сыйлы деп. О халкъда адамлар, къарагъан адамлар да оланы гюллежек. Я олар ондан таямса деген маънада тюгюл. Ай, умут этмек дей. Бары да халкъ умут этежек. Я биз де шондан буса эдик деп айтып. Амма пайхаммарлар лап да халкъны сыйлысы, шу гьадис булан англата. Ай, пайхаммарлардан, масала, гьали бир адамны, масала, гьали айтайыкъ, сени уланынг уллу алим болду, адилли пача болду. Сен сююнмеймисен, сени уланынг болду деп шо? Ай, пайхаммарлар да сююнежек оьзлени умматындан шолай адамлар чыкъгъанына. Англашылдымы? Я Аллагь, Аллагь насип этсин, я Аллагь, пайхаммарлар бизден, оьзюню умматындан шолай уланлар чыкъды деп сююнеген умматдан болмагъа, я Аллагь. Бизин яшларыбыздан да, агьлюлерибизден де, ата-анабыздан да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.